Arkadaşlar hoş geldiniz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde 5 Mart'ta Titanic Otel'de vereceğimiz kahvaltının toplantı. Büyükşehir Belediye'mizin İstanbul temsilcileri Ahmet abi, zaten tanıyorsunuz, Şenol kardeşimiz Zekai Bey. Buraya oğlu var misafirimiz. Öyle mi? Evet. Siz de hoş geldiniz. Buraya katılacak olan ilçeler. Enver Bey'in yine burada baş tacımız İlhami abimiz var, kardeşimiz. Siz de hoş geldiniz. Konuşalım istersen sonra. Şunu söyleyeyim, ondan sonra tanışalım. Buraya bu kahvaltıya katılacak olan ilçelerimiz ve derneklerimiz Eyüp, Kağıthane, Bayrampaşa, Fatih, Beşiktaş, Beyoğlu, Sarıyer ilçelerinden yaşayan hemşehrilerimiz. Temsilen sivil toplum kuruluşlarımız ile gerçekleştireceğimiz Ordu Büyükşehir Belediyesi Hemşehri Dernekleri İşleri Toplantısına katılımdan dolayı teşekkür ederim. Enver Yılmaz, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ahmet Karagöz, Ordu Ünyeliyim. Ben de burada Enver Bey'i, başkanımızı temsilen buradayız. Başkanımızın adına İstanbul'daki programları acizane üstünlük yapmaya çalışıyoruz. Ve burada İstanbul'da yaklaşık şu anda 340 küsur tane derneğimiz ve vakfımız var. İstanbul'da çok büyük ölçütlü. Allah razı olsun Enver Bey'den. Bir fikir attı ortaya ve o fikrin de tabii bir fikir atınca sahip çıkıldı. Ve ondan sonra bugünlere kadar gelindi. Şu topluluk bile, şu ortam bile derneklerin istenildiği zaman bir araya gelebildiğini, istenildiği zaman beraber etkinlikler yapabildiğini gösterdi. Ben yıllarca Ordulu olarak bu bölünmenin, bu birlik beraberlik olunamamanın, parçalanmanın ezikliğini çok çekiyordum. Ben Sivas'tan evliyim. Sivaslar biraz daha derli topluydu dernekçilikte. Bana sürekli takılırlardı. Benim kayınpederim de hep Orduların olduğu bir bölgedeymiş. Ordulara acayip takmış. Bana da sırf o yüzden kızı istemeye gittiğimde de eve gelmedi. Adamın iş yerine gittim, merhaba etmedi, hoş geldin demedi. Şimdi bu Orduların böyle biriyle bölük pörçüktüğünden ve birileriyle sürekli çekememesinden kaynaklanan şeylerde. Ama elhamdülillah Enver Bey'in başkanlığında başlatılan bu programlar mutlaka gelen arkadaşlar vardır o programların birine ikisine. Çok keyifli geçti. Birçok toplantılarda bize ciddi falan böyle üzerinde geldiler. Acaba biz oraya sayısal görselliğe mi geleceğiz? İşte dinleyeceğiz, yemeyeceğiz, çıkacak mıyız falan filan. Biz bu toplantılara gelmek istemiyoruz falan dediler. Biz de çok fazla cevap vermeden orada aradığınız soruların cevabını bulamazsanız istediğiniz soruyu sorabilirsiniz diye şekilde yaklaşırdık. Ve birçok arkadaşımız program bitişinde bize özellikle teşekkür ediyor. Hiç beklemediğimiz bir tarzda bir toplantı geçtiğini ve Ordu ile alakalı, memleketiyle alakalı, köyüyle alakalı, sokağıyla alakalı istedikleri cevabın fazlasını bile bulduklarını söylüyorlar bize. Bu da bizim için çok memnun verici. Ve başkanımıza da burada hepinizin huzurunda böyle bir etkinliği başlattığı için teşekkür ediyorum. Özellikle de İstanbul'daki yaşayan hemşerilerimize çok daha böyle teşekkür ediyorum. Çünkü bu etkinliğe onlar sahiplenmemiş olsalardı, bu etkinlik için gereken fedakarlığı göstermeselerdi bu yerini bulamazdı. Bugün de 7 ilçeyi yapacağız inşallah, buradayız. Ve ben buraya zevkle geldim. Normalde uzun yıllardır bölgesel şeylere çok bakmıyordum. Ben genel böyle büyük kurum kuruluşlarda yöneticilik yapıyorum. Ama bunun da keyfi çok başkaymış. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Şenol Başkanım'ın da sarmasını özellikle yemek için geldim. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu özveri gösterdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Derneği Fasih Mahmut Bafralı, Üç Yol Bedal Derneği Cemil Celep. Cemil Celep değişti. Kim oldu? İzzet Celep oldu. Bak işte okuduğumuz iyi olmuş. İzzet Celep. Evet. Amcaoğlu Cemil'i de beraber. Gölköy Konaköy Derneği Aydın Dursun. Alan Mahallesi Derneği Fahri Arıgün. Çaltepe Derneği Hasan Tosun. Mahmudiye Derneği Mehmet Ustabaşı. Bayırköy Derneği Mücahit Aydoğan. Yağmurlar Köyü Derneği. Bunu Erkan'dan alacağız. Yokuştepe Derneği Ersin Türk. Karabayır Derneği Cengiz Şahit. Yeşilce Derneği Çetin Ünal. Ulubey Aydınlar Mahallesi Derneği Ali Aydın. Sarıyer Ordular Derneği Ali Yaman. Unuttuğumuz var mı? Şimdi bu toplantıya davet edilen arkadaşlar Özlem Hanım,
Gülcan Hanım davet edilmişti. Bir de Erkan Kartal diye bir arkadaşımız var. Erkan Yıldırım, o da gelecek herhalde. Sönmez geldi. Evet. Sönmez Bey Başkan geldi. Tamam. Eyüp bölgesini Şenol Gündüz'de Halit Başkan organize edecekti. Zaten gün içinde de bir öncesi günde Halit Başkan'la da görüşmüştük bu konuları. Kağıthane bölgesini de özellikle Temel Başalan'la görüşüp sonrasında Erkan Yıldırım Bey bize özellikle bu konuda yardımcı olmamız için söyledi. Aynı zamanda Gülcan Hanım'da da o irtibatlı. O bölgeyi o tarıyor şu anda. Diğer bölgelerde de diğer arkadaşlarımız var. Herhalde unuttuğumuz yok. Bunun yanı sıra bir de davet edilmesi gerekenler vardı. Eğer o davet edilmesi gerekenlerle alakalı bir çalışma varsa onu da alalım. Davet ettireceğimiz listeye ekleyelim. Evet. Şimdi şöyle, formatı şöyle kısaca arkadaşlara söyleyeyim. Şimdi bakın arkadaşlar, yaptığımız format şu. Buradaki arkadaşlar kendi ilçelerindeki derneğe temsilen dernekleri. Şimdi biz burada sayıları falan vereceğiz, davetiyeleri vereceğiz. Diyelim ki Eyüp'te kaç dernek var başkan? 12. 12. 12 tane dernek bizden sonra Başkanım Şenol Başkanım toplayacak Halit Bey'le beraber. İşte o derneklere katılımcı sayısı ve davetiyeleri verecek. Herkes 7 ilçedeki dernekleri buradaki arkadaşlar her derneğe çağırmadık. Dernekler adına temsilci, yani bütün programları bu şekilde yapıyoruz. Sizler oralara gideceksiniz yarın akşam mesela. O dernek başkanlarını toplayarak o dernek başkanlarına programın içeriğini, programın özelliğini anlatıp onlara sayı vereceksiniz. O sayıları da daha sonra bize bildirip salonumuzun toplam sayısı 500 salonumuz 400 kişilik öyle bir anlaştık. Şimdi buradan zaten bir 50 kişi kadar Ordu'dan ve Ordu'nun davet ettiği misafirler geliyor. Bunun yanında siz kendi bölgenizde, bizim bu 7 ilçeden dernek olup da burada ismi okunmayan bildiğiniz dernek var mı? Atlamayalım yani. Şimdi en çok dernek olan iliz biz. Tabii bunları da aynı bir bilgi bankası oluşturuyoruz. Bunları güncelliyoruz sürekli. Geçen seneden beri bütün çalışmalarımızda ama yeni dernekler kurdu, işte böyle başkanlar falan da değişiyor. Atlamayalım yani 7 ilçeyi yapıyoruz şu anda. 7 ilçede olur da bir tane derneğimiz atlarız. Arkadaşın gönlünü kırarız. Biz hiç kimseyi kırmak değil, bir birlik bütünlük, ordularına birlik bütünlük oluşturmaya çalışıyoruz. Böyle bir şey varsa bize o güne kadar da söyleyebilirsiniz. Hemen biz onunla ilgilenelim. Hem orduya telefonlarını verelim hem biz yolu kuralım.